Ay propone según el Konsehal Josephine Pareja para sehra con el mga illegal finger wharf na syudad si ay pursige ele sinta como el chairman del Comité del Paz y Orden. A según con Pareja, uno es del mga una que debe darle atención, siendo puede servir este mga illegal wharf como el entry y exit point del mga mal elementos o del mga kontrabando. Iabla si Pareja kay tiene total de 96 mga finger wharf o jutay-jutay pantalan na diferentes lugar na syudad y más de 20 lang de este el tiene permiso para operar, e los demás todo ya ilegal. So debe kita mismo toma aksyon, mira, manda trangka con esos. Sabi kita onde-onde, kaya pwede man se chequear de aton police. So, ara, aksyon niya kita. No, para safe kita el entrada kita naton, pwede kita sabi, kay tiyan lang legal port onde sila pwede entra, pwede kanila chequear bonamente. Takre según él que tiene poder el gobierno local para mandar sehra con este mga illegal wharf por medio el ayuda también del otro mga agencia bajo el gobierno nacional igual el Philippine Ports Authority. Y hecho ni según motion antes na konseho lokal para regular con el operación del mga finger wharf na syudad, pero ya queda lang pendiente este motion hasta ahora. Hindi lang el local government, debe todo junto-junto, anda, check ya, man-inspect, si illegal, then trangka. Fuera con el asunto del mga illegal finger wharf, debe también según intensifica con el implementación del mga ordinanza na ciudad que puede mantener el orden na ciudad. Pero antes de ese, necesita según educa una con el mga pulis y otro mga personajes quien debe implementar con el mga ordinanza. A según con Pareja, hasta ahora, mucho pa siyempre mga pulis y otro mga concerned personajes el hindi ta implementa con el diferentes mga ordinanza o posible según que no sabe sila pa kimodo implementa con el mga leyes del ciudad. Iyo mismo, uno del witness, ya pwede ka mira, right in front of one of the policemen, ta pumaya buta lang sigarilyo. El upos de sigarilyo. So, no hay cosa asa el policeman. Quiere decir, no sabi kel ele, kay tiene kel violation. No sabi kel ele, kay tiene kita ordinanza. So, quiere decir, debe, el de ato mga policemen otro, no, especialmente yung delon, aquel mga talingad na pueblo tabi siya, man seminar gayod. Ta propone también según él para manlis el gobierno local un impounding area para del mga impounded vehículo. Si puede según con este pone na ecozone más bueno. Kasi anda kita na police station del na central, siguro daw junk shop kita pwede mira alya, no, todo talya el mga bihikulo, pwede tamin kita mira na Hall of Justice, talya tamin el mga bihikulo, baka tiene area el mga polisiya, el mga pulis diaton pwede pone el mga bihikulo, el mga violador gayod. Plano también según Disuyo para amenda con el ordenanza de tráfico, especialmente el multa que ta impone con el mga violador de tráfico. Base según na presente traffic ordinance, bien bajo lang el multa del mga violación y ta puede lang con este paga el mga violador, por eso necesita ya hace caro con el multa. ¿Cuántos lang según este na di mga prioridad el momento en cabeza L con el Committee on Peace and Order? Y eso también claro si Pareja kay hindi pa ele oficialmente el chairman del Committee on Peace and Order. Pero alegre según ele kay conforme el antes chairman del Committee on Peace and Order, Jerry Perez, para endelga con este comité con ele. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.